Dut, Dut, Dut. Dut, eh. Ai. Oh, Deng, ada apa, Ci? Wih, wih, adi kéto angkén ciné, Deng? Aduh, oké uli tuni gelur-gelur ngaukin cai das keléng, kanti sandal kéné kecang gak aduh. Aduh, kenyelé. Ngujang ngepung oké, Ci, Deng? Apa ada, apa ada? Oh, kanang matakon, dajan umah cai né to ramé ngaté nak ngujang ditu, Dut. Oh, anak ngelah gaé, Deng. Ngelah gaé ngujang, Dut? Aduh, Ding, Ding. Adi cara intel sih, petakonné detail gati. Awaké padidi né bo sing bakat bang ngurusang nu brungsutan, apalagi ngenang pisaga. Ding, bedikin ngurusang anak di luar. Urusang lu déwék padidi, nyaman asané di keluarga, mara ngurusang anak. Nyak di pisaga, nyak meli kapal, nyak meli mobil, terserah. Yang penting urusan nu kéné beneh malu. Kéto, Ding. Di pangpak kata ci urusang kayang pisaga nganti angké-angké kéné ci ngurusang pisaga. Iraga bé, yén iraga hidup dadi jelema, Ding, bedikin gati ngurusang anak. Bé, urusang lu déwék padidi masa beneh, masa pelih, mara nuturin anak. Cai angké-angké kéné nguberin oké apa ada, Ding? Ding, cai dingeh munyi, Ding. Oké ngema peta né. Bé, yén cai man ada oto, man duman baas ci mara masaut. Pidan man, Dut? Duman baas apa, Ding? Men cai bisa ngorang man duman baas tuh bisa. Kéné, Ding, seumpama ada bantuan baas, masyarakaté kelas-kelas cara cai né cak ngerti ningeh kéto, kéto, Ding. Umpama dong. Tahu. Tenang tuh. Rekam lagi. Lén, lén, lén yang masalah ini. Jadi sampai beruberan kéto ngepung oké ada apa nih, ada apa? Tuh bener ramé-ramé dajan umah cai né tuh. Oké, yan ngedum baas ditu. Oké, jog sing man baas, oké. Ditu dajan umah ditu. Anak ngujang tuh. Ding, yén sekelas-kelas cara cai, Ding, oh, bedikin gati ngitungang banjaran tuh pisaga, Ding. Apalagi kumpul-kumpul kéto, Ding. Au yén jani iraga posisi miskin, iraga bareng kumpul-kumpulan ditu. Bin mani pét iraga sing ngelah. Timpalé iraga kumpul ka cai né, kéngkénang ci mapeta. Apa kapetang? Dadi sing baang kopi tuh, Ding. Bedikin ngurusang anak, Ding, bedikin. Cai nguberin oké to kadén apa, hal-hal penting kadén. Popoté nguberin ngotorang pisaga, aduh. Gak boleh, Bu. Cai déh. Dut, Pak, apa ngorain apa magending misalnya? Ah, Dut, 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 Dut. Dut, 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 Dut. Ayo ngalu dini. Ada apa, Ding? Ada apa? Kéné, Dut. Oké, bo ngelah motor baru jani. Wih, iya, oké ikut bahagia, Ding. Cai, da milu bahagia. Oké, dén besik bahagia. Dén sampai cai milu bahagia, buin oké pengeluaran. Otomatis metuang minuman, metuang makanan. Dén jani ento anggon mayah cicilan, oké. Ngejong abulan, bo. Oké, santai. Itu, itu maksudnya. Oh, berarti oké sing ikut bahagia, istilahnya cuma nyalamin, "Wih, selamat meding punya motor baru," gitu, dén. Ao, Dut. Oh, berarti ci bisa nguberin oké to, cai nunjukkan bahwa cai ngidang beli motor baru gitu, dén. Oh, men jani kéné, Ding. Oké, nak tunina kemuk, sangkep. Jo. Ini ke dajanan, jo bisa ya berjalan batis. Motor baru cai né to ngatuin oké kemu, Ding. Wah, sing oké nyak ngatuin. To nak mara cita-citaan oké né dén acepan beli motor baru. Oh, mara cita-cita né, Ding. Nah, cing ngoyong lu dini nah. Oké nak dua ada alih kemu nah. Ngoyong lu dini. Pokoknya cita-cita ini cita-cita yang mulia, Ding. Cocok, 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 Ding. Pas, kleng, meding, meding. Dut, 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 eh. Ngoyong lu ditu, antiang lu. Opin sep ningalin warna. Dut, warna apa cocoknya, Dut? Lambu sem.